Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer reportage-akini i d-newwi di temdint n Tegzirt, timdint n Tegzirt i ttagin akken ad d-tili tallit unebdu, anda ad d-rzun aṭas n yemdanen, en plus imezdaɣ yettemɣuren. Tettwalim dakini d le port, le port neɣ lmersa, lmersa n Ṣyada Lḥuta, mačči d lmersa ameqqran, lmersa n Ṣyada Lḥut, i d-neṭṭef ttṣawra-kini deg umkan-nni anda llan les vestiges romains. Akka tettwalim dakini d ifrax, ifrax n lebḥer, ttraǧun kan iḥutiwen widak-ina, anda zemren ad ččen kra. Tettwalim dima d lmersa-nni icebḥen ɛla kulli ḥal, aṭas n leḥwayeǧ yellan dinna, tiflukin, qwant teflukin. Ma d lḥut mazal ɣer dagi d tamdint, yiwen ṭṭerf n temdint i d-yettbinen akka i d-tettwalim. Tura nṣubb-d dakini ɣer lmersa-nni akya, rrif n umkan anda llant teflukin, akka d-tettwalim dakini. Nwala-d, ɛla kulli ḥal, akken yella waḍu iḍelli, imi nruḥ iḍelli n wass n larebɛa, 3 mayu, ur fiɣen ara wid d-yettṣeggiden lḥut, xaṭer iqwa waḍu, akka wen-id-nniɣ. Donc, yettṣɛib bac ad d-tawiḍ, ad d-tesleḍeḍ lḥut. D waki le port, le port n Tegzirt, i transformé, hein. Xedmen une grande placette, dakini. D acu kan nwala, malheureusement, le gazon, le gazon, ulac l'entretien deg-s, u diɣen bla ccek wid d-ittruḥun keččmen ɣur-s, tterkaḍen-t akkit, d ayen i yeǧǧan lḥala-s diri-tt cwiya, ayen yeɛnan le gazon. Ayen nniḍen yecbeḥ, d amkan umerreḥ, ladɣa deg yiḍ, deg yiḍ, axaṭer deg uzal ulac anda ara teddariḍ akkagi i yiṭij. Voilà. D abraḥ n lmersa i tettwalim akka dagi. Tura ad nɛeddi ɣer tama n la plage, anda ttmerriḥen imerraḥen. Tettwalim lebḥer, nniɣ-awen iḍelli n wass n larebɛa, ur yerkid ara, akka tettwalim, mwaji. Nerza, neṭṭef-d dima deg umkan-nni anda llant les vestiges romains, later n Rum dihina. Axaṭer Rum, Tigzirt, din i xedmen lmersa-nsen, u diɣen syin i d-kecmen, i ṭṭfen tama-yakini n tmurt. Voilà, akka twalam accès gratuit à la plage, tura dakini d la plage. Grande plage, akka tettwalim dakini, yella ubrid akka sufella, u yella ubrid, bien sûr, la plage akk, ma tebɣiḍ ad tṣubbeḍ. Neḍmeɛ kan ur ttaṭṭafen ara wid yettaṭṭafen imekwan s waṭas s les parasols-nsen akked ikersiyen-nsen d ṭṭwabel-nsen, ad ččen lɣaci, kul yiwen ad yesɛeddi ussan lɛali di la plage. Ayen d-yerran lwelha, nwala yuli-d lebni-akini daxel la plage, d yiwen lebni, ḥaqiqa, la protection civile, u diɣenni ad tili dinna la police bac ad sécurisent la plage. Mazal-d ccher, ilaq ad t-fakken, bla ccek ad d-rzunt les autorités ar dinna bac ad xedmen, ad t-id-ccnen, voilà, ad t-inauguren akken teẓram. Wala d abrid yettawin la plage, akka dakini. D yiwen ubrid uḍar, d les escaliers yessufuɣen ɣer la grande plage. Bien sûr, tamdint n Tegzirt. Tegzirt tesɛa les plages nniḍen, yiwet Ferɛun, tayeḍ, icba-d Rebbi Tasalast neɣ Asalas i s-qqaren. Donc, abrid-agi yessufuɣ ɣer temdint. Voilà. Attan la plage tettbin-d ar d akessar. Tura nuɣal ɣer sennig la plage, d acu yellan? Llan later n Ṛum, d akini i d-tettwalim. Later n Ṛum, ad ken-ǧǧeɣ ad ten-id-twalim, aṭas n leḥwayeǧ i tzemrem ad tent-id-découvrim. Nekcem ar dinna, ayen i ɣ-iɛeǧben s waṭas, d akken tamiwin nniḍen, llan wanda akinin ur ttfilm ara, llan wid i d-isekcamen iman-nsen, d akini nufa vraiment wid ibedden ar leqdic akini, ɣer umkan akini, d ayen xeddmen lxedma lɛali. Akcum, bien sûr, s lexlaṣ, ur ḥerrṣen ara s waṭas, mais s lexlaṣ, bac pour entretenir, nufa dinna ixeddamen, bien sûr, megren akkit ayen yellan deg umkan, bac akken i zemren ad ɛeddin yimdanen ad ẓuren imekwan akini i d-yeggran di later n Ṛṛuman. Voilà, akka tettwalim iẓra d imeqqranen. D iẓra d imeqqranen. Dagi yettbin-d am wakken d amkan anda ttaǧǧan aman neɣ kac ḥaǧa, voilà. Mbeɛd nufa-d imekwan am wakken d iẓekwan neɣ d timeqbert. Akka am wakken ad s-tiniḍ d abaṣan n waman, imahat. Neɣ imahat d aẓekka. Ih, wigi leqrun u leqrun, ar deffir. Ata d acu i d-yeggran di civilisation ancienne n Ṛṛum. N Ṛṛum d wid i ten-icuban, i d-yerzan ar tmurt akini. Wagi d lǧameɛ n Ṛṛum, lweqt n Ṛṛum, d lǧameɛ, dagi ɛebbden, voilà. Temple du génie, s-qqaren, protecteur de la ville. Voilà. Yettqerriɛen ala Rebbi. Ruḥ in-asent akka i lweqt-nni. Voilà, d lǧameɛ anda ttẓallan i lweqt n Ṛṛuman. Ṭṭfen quand même iẓra-yakini d imeqqranen. Voilà, ttbinen-d lbaṭimat ijdiden, bien sûr. Voilà, dakini dɣa d lekdeb d tira n lweqt-nni, hein. Tira n lweqt-nni. Voilà, wigi later n Ṛṛuman. Heureusement, protégent cwiya, wama tiyi, imahat llan wid ara yerẓen aẓru-yakini, ad bnun yes. Cfiɣ yella yiwen umkan, au moins, neɣ yiwen umkan lǧiha-nneɣ, anda wwin-d aẓru aqdim, akka yiwet n taddart taqdimt n zik, llan wid yewwin aẓru dinna, bnan yes. Alors que, voilà, mais umbeɛd ḥebsen-t ɛla kulli ḥal, deg imir ulac wi iqerben ar dinna. C'est une erreur kan i d-yeḍran yiwen n lweqt, neḍmeɛ ur d-tettuɣal ara, bien sûr. Tagi ttṣawer melmi kan i tent-id-ṭṭfeɣ mebɛid temdint n Tegzirt, voilà. Ass-nni iban-d yetteddu ad iwet ugeffur à l'entrée, lǧiha n ubrid yettawin ar, amek i s-qqaren, ar Uẓeffun. Dagi i d Tigzirt. Ha-tt-a wen-tt-id-nesken. Ɣef Tigzirt-agi i tettwasemma temdint n Tigzirt. Tanemmirt, ar tufat.